daw? Comment ka. Nay. Balatan mo din muna, Bri. Bri. Hawak mo mayos. Ang lasa. Anong lasa? Nya? Tagalog? Di maintindihan. Masarap? Masarap? Naku, nanonood kasi ng boxing, di maistorbo. Naku naman. Wala man lang support. Dali na. Masarap. Ayan, no, patalastas na. Masarap, de. Laksan mo! Laksan mo! Tagalogin mo. Masarap. Masarap. Masarap siya kasi.